Bu Handa. Salam. Saya perawat Murika. Pada kesempatan ini saya akan mengajarkan Ibu bagaimana caranya batuk efektif. Ya. Sebelumnya Ibu gimana sekarang kondisinya? Tenggorokannya Masih Iya. masih terasa banyak Iya. sehatnya ya Bu? Iya. Ya, nanti tujuan dari batuk efektif ini akan melancarkan pengeluaran darahnya Ibu. Nanti prosedurnya Ibu tarik nafas, kemudian nanti dibatukkan ya. Nanti ikuti prosedur dari saya. Ya. Ibu sudah siap ya Bu ya? Siap. Bisa dilakukan sekarang ya? Ya. Sebelumnya saya cuci tangan dulu ya. Ya Ibu, bisa dilakukan ya. Sebelumnya saya akan mengajarkan Ibu bagaimana caranya nafas dalam. Nah, nanti Ibu nafas dalam itu tarik nafas dulu, terus ditahan selama 2-3 detik. Setelah itu dihembuskan melalui mulut secara perlahan. Bisa dimengerti ya Bu? Ya. Saya akan contohkan, Ibu perhatikan saya ya Bu. Seperti ini. Bisa dimengerti ya? Itu dilakukan 2 kali. Kemudian tarikan nafas yang ketiga, Ibu menghembuskannya dengan cara dibatukkan untuk mengeluarkan dahaknya. Nah, saya akan mencontohkan, Ibu kalau perhatikan ya. Tarik nafas. Ya, nanti dahaknya saya akan tampung di tempat ini ya Bu. Ya, bisa dimulai ya. Sebelumnya ini dari kakak saya bisa. Saya akan bimbing Ibu. Coba Ibu sekalian tarik nafas. Tahan 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas lagi. Tahan 1, 2, 3, hembuskan. Nah, yang ketiga, tarik nafas. Tahan 1, 2, 3, kemudian tarik lagi. Ya, sini. Ya, udah ya Bu, ini bisa dilihat ya. Ya, Bu bisa minum dulu biar meredakan dahaknya. Gimana Ibu, sudah dikeluarkan dahaknya? Tadi enakan dan mulai ya Bu. Nanti ketika Ibu udah tenggorokannya merasa tebal, Ibu bisa melakukan batuk efektif ini untuk mengeluarkan dahaknya. Nah, dan nanti saya akan mengecek dahak Ibu ke laboratorium ya Bu ya. Ya, sebelum saya pamitkan, saya akan mendoakan Ibu semoga Ibu cepat sembuh ya. Mohon aminkan ya Bu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si ajibu ba'sa isfiyan fasafir wa sifa'a ila sifa'uka sifa'a la yuqadiru safa'uka. Amin. Alhamdulillah ya Bu ya. Saya pamitkan dulu ya.